إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse, ser frer, ser, lor sa ki nou ti arete ladernie fwa ou lor sa ki nou ti pase ladernie fwa. Kouma nou ti dir, alhamdulillah, ki kan de personn pe debout dan swalat, vedir imam li otomatikman li vinn dan gos. Kifer? Parski enn mousalli li koumans dan kote drwat. Donk, imam, se pou sa kan nou trouv de dimoun pe debout, kisannla ki imam ant zot de? Se sa ki dan gos la. Parski otomatikman sa ki dan drwat la, se ma'moum. Vedir li pe swiv imam. Deziem kiksoz ki nou ti aprann, alhamdulillah, se kwa? Se kan de dimoun pe debout imam, isi kan nou pe dir dimoun, vedir de misie, ser frer, ser, zame zot dekal zot. Enn prinsip, enn pratik ki vinn kouran. Se ki lefe ki mo pe debout imam, mo debout enn ti lide pli devan twa. Non, debout ansam ar mwa. Debout ansam ar mwa. Imam li koste devan pou ki nou kone kisannla ki imam. Me lefe ki ena zis de, nou fini kone kisa ki imam, sa ki dan gos la. Parski sa ki dan drwat la oblize pe swiv imam, to pena pou dekale. Kan ena de koumsa, answit ena enn madam. Vedir ladam li kot sa li vini, li vinn alaryer dan prosenn saf ki ena. Dan prosenn saf ki ena. Donk, enn madam, li mo madam, li mo tifi, li mo ser, se pa lalwa mahram ki vini la. Se lalwa swalat. Dan lalwa swalat, enn misie, enn madam pa gagn drwa lor mem saf. Pros kouma zot pros dan lalwa din kote relasion familial, zot pa gagn drwa lor mem saf. De la ki madam la dekale. E kouma nou ti dir, ser frer, ser, nou pran li, dizon, enn misie avek enn madam sel fer, enn misie ek so madam. Zis de. Kouma zot debout, misie la debout par devan, madam la debout alaryer. E non pa lakoz sa mo misie, vedir mo debout akote ar li. Non. Se pa kouma nou dir, ser frer, ser, sa to misie, sa to frer, sa to garson. Mazinn hadith Anas radiyallahu anhu ki nou ti fer semenn pase. Parey koumsa mem si ena plizier misie, ena enn sel madam. Pa lakoz li tousel, a se moman la ki nou bizin fer li zwenn bann devan. Non, nou oblize dekal li avek dernie saf misie. Enn misie dan lakaz, ena kat garson avek enn madam. Kat garson. Donk, kan papa pe debout imam, so kat garson debout alaryer li, e mama kot sa debout? Lor trwaziem saf la, aster twa. Twa lor trwaziem saf la, kifer ma, parski lalwa din la mem koumsa, ki malgre nou tou nou to garson, malgre to misie ki pe debout imam, me selman to pa vinn dan mem saf avek enn misie. Answit, regleman zeneral, ser frer, ser, alhamdulillah, se kwa? Se ki, kan ena enn jamaat, vedir ena misie, madam, nou kone ki misie par devan, e bann madam, zot alaryer, sa kan il s'agit de zot dan enn sel plas. Me si arive dekalaz lor letaz, dekalaz lor letaz, vedir seksion madam lao, apartir de la, bann madam la gagn drwa koste devan. Sa ki nou ti pran semenn pase. Apartir de la, alhamdulillah, nou ti koumans konsernan kisannla ki nou kapav debout deryer li pou nou akonplir nou swalat. Kifer nou dir sa, ser frer, ser? Parski la, mazine, alhamdulillah, dernie sa ki nou ti fer, vedir si la aktielman nou ariv lor parti 47, Apartir parti 44, 45, nou ti koz lor lobligasion enn misie fer namaz an jamaat. Nou ti amenn, alhamdulillah, ki bann lalwa, nou pran li an premie, ki regleman fer namaz an jamaat, li obligasion, pena sorti de la. Ki bann lalwa ki permet enn dimoun pa fer namaz an jamaat. Alhamdulillah, nou ti get sa dan parti 45. Apartir de la, si mo pa trouv dan sa kategori la, mo oblize vinn masjid. Mo oblize, pena sorti de la. Ki mo pa'nn vini, sa mo al reponn kot Allah, me et sir mo ti bizin dan masjid. Me la, nou pa pe dir lakoz sa ki nou'nn amenn li, lwin de la, li dan le size, me selman, ser frer, ser, tro boukou kiksoz nou trouve, sirtou kouraman dan nou sosiete. Tande, mo dir, fransman, sa bann zour la, mo fer namaz lakaz. Kifer? Ah, yo ta X pe fer imam. X ki'nn arive? Mo pa dakor ar li. Oh, lakoz sa, to pa fer namaz an jamaat la. Lakoz sa, mo pa fer namaz an jamaat la, mwa. Donk, se pou sa ki nou get ki bann ki nou kapav fer namaz deryer zot, parski dayer hadis la pou vinn avek nou, fodre pa nou bliye enn kiksoz fondamantal konsernan imam. Imam debout, li gagn so sawab, nou gagn nou sawab. Imam debout, si li fer erer, li gagn so pese ek li sarye pou nou. Li gagn so pese, answit pou sa li sarye? Li sarye pou nou. Nou, nou bizin kout ke kout pa rat namaz an jamaat la, nou. Sem tou. Kelkeswa to imam, sa mo pran ladan mwa. Mo'nn rapel twa, mo'nn dir twa, parey koumsa mem, alhamdulillah, kan nou ti get ansam, ser frer, ser, se enn kikenn ki aveg. Pa lakoz imam la aveg, to aret vinn fer namaz. San konte ki ena hadis montre nou ki ena sahaba ki ti aveg, zot inn debout kom imam. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ti debout kom imam, sa montre nou ki arive parfwa enn kikenn ki ena mwins konesans, li debout imam devan enn kikenn ki ena plis konesans. E hadis la, kouma nou ti dir, alhamdulillah, kan nou ti get li, se kwa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer retar pou vini, e bann sahaba pou pa rat swalat, zot dir Abdurrahman ibn Auf, debout kom imam, touzour nou fer, e Leprofet inn rat rakat ant zot. Kan zot fini, zot koumans gagn traka, kan zot gagn traka, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, zot bien fer, atansion ki zot rat zot namaz. Donk, li finn aprouv ki zot finn met enn kikenn ki ena mwins konesans, li, antan ki enn profet, li finn debout alaryer. Apartir de la, ser frer, ser, nou vinn avek enn ka pli sansib ki ena. Kone kouma nou dir? Ena kiksoz kan ou pou koz lor minbar, ayo, lor minbar ou pou koz sa. Letan ou vinn dan leson, ou dir, me kot nou pou koz sa? Dan kwin sime? Ena kiksoz, kouma nou dir, kan ou pas diber, ou bizin pas ledwa, me pou tir mantek la, ou bizin kabos. Ou bizin kabos ledwa la, sinon ou pa pou kapav tir mantek la. Ena kiksoz ou bizin dir li. Eski nou bizin konn akida nou imam kan nou pe debout deryer li? Tann bien, hein? Kifer, ser frer, ser? Parski pli devan la, nou pou trouv, tansion, ena al trouv an kontradiksion dan sa ki nou pe dir aster la. Konpran bien mo sitiasion. Mo sitiasion, se ki mo dan enn landrwa la, mo dan enn landrwa nouvo pou mwa, mo an vwayaz, inn ariv ler swalat, letan mo'nn get masjid la, sa kouler ki ete la, letan mo'nn rant andan, mo'nn trouv enn ta bone, vedir mo'nn konpran la, se pa met bone pou met sa lor mo latet la. Mo'nn trouv, non, nou pe koz larealite la. Letan mo get sa la, mo dir, eh, sa pou al fer namaz, pa konn so akida sa, mo pa fer namaz la an jamaat. Mo ale, krwayan bien fer, mo fer namaz la mo tousel. Et sir mo koupab devan Allah. Et sir mo koupab devan Allah. Kouma nou dir, bliye dan landrwa, bliye dan Moris, mo'nn vwayaze. Mo'nn al dan enn pei kouma Lenn, inn ariv ler swalat. Mo zis get kouler masjid la, mo'nn konpran ki direksion mo pe ale. Ki to pe dir mwa al fer namaz laba, mwa? Be ki to problem? Ki to problem la? Inn ariv ler swalat an jamaat, to debout. Be sa imam la, be sa imam la ki'nn ariv li? Be non, mo pa konn so akida. Twa ki pou desid sa? Twa ki pou desid sa? Ser frer, ser, get Ibn Taymiyyah rahimahullah ki dir nou: "Wa laysa min sharti اهتمام أن يعلم المأموم اعتقاد إمامه، ولا أن يمتحنه فيقول: ماذا تعتقد؟ بل يصلي خلف المستور الحال. Li dir pou fer swalat par deryer enn personn, li pa enn kondision ki ma'moum la bizin konn akida de so imam. Oubien ki li teste li par demann li ki to akida twa. Li pa gagn drwa fer sa. Li dir to fer swalat deryer enn selwi ki so kondision kasie. Vedir to pa kone, pa demande. Lakestion de akida, ou kone kan vini, se kan imam la inn debout lor mimbar, li'nn deklar so akida okler, ki li tel, tel fason, tel, tel fason, bizin fer sa. Kan ou'nn ale, ou'nn koz avek li, li'nn persiste, a se moman la, ou dir, "Mo aret fer namaz deryer twa." Ou'nn hearsay, ou'nn tande, oubien letan ou pe get halat masjid, oubien lakoz bay la inn met enn model bone, lakoz sa ou aret fer namaz deryer li, ou koupab devan Allah. Parski Ibn Taymiyyah rahimahullah dir ou pa ou kondision dan namaz sa, pou al demann imam ou akida ki ete. Azordi, komie nou trouve koumsa? Komie nou trouve koumsa, ser frer? Nou kontigne, Sheikh bin Baz, rahimahullah, bann ki inpe pli kontanporin, li dir enn personn gagn drwa fer swalat par deryer selwi ki li pa kone, eski li komet kit bid'a oubien li komet kit fisq. E li dir, bi ittifaq al-a'imma. E sa ittifaq vedir tou bann savan inn dakor lor la. Kan pe dir nou ittifaq, vedir bann savan, kan pe dir bann imam la, bann savan, se pa imam, mo dire mwa, li la, hein? Pe dir ou bann imam avan la, bann imam An-Nawawi, bann imam la, bann muhaddith, sa bann la, zot tou dakor ki ou pena pou demann imam la so akida, debout ou fer namaz trankil. Parski inn ariv ler namaz obligatwar la. E li kontign, li dir, pou fer swalat par deryer enn personn, li pa enn kondision ki ma'moum li bizin konn akida de so imam, oubien ki li teste li par demann li ki to akida, me li fer swalat deryer selwi ki so kondision li kasie. Parski mem parey avek Ibn Taymiyyah rahimahullah. Donk, ser frer, ser, demin inn ariv ou ninport ki plas. Lakoz masjid la, lakoz ou dire ou abitie trouv li dan enn group kan ou dire mansionn bann program. Non, sa lot kote sa. Non, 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 lakaz nou fer. Lakaz to fer. Komie fwa nou fer sa? Nou koupab devan Allah. Pa bliye enn kiksoz. Kan fer takbir ziska fer salam, kisannla kapav fer enn bid'a dan namaz? Kisannla kapav fer sa? Invant enn kiksoz dan namaz? Li invant avan namaz. اللهم إني نويت أن أصلي أربع ركعات خلف الإمام. Oh Allah, mo pe fer niyat pou mo lir kat rakat deryer imam. Li invant avan namaz. Answit, li invant apre namaz. Avan, apre. Me dan namaz la, li kapav fer invansion? Be kifer to afekte so namaz perdi koumsa? Laksion de ibada, se enn lot kiksoz. Sa ki li fer avan, apre, se enn lot kiksoz. Nou, nou vinn la pou ki ete? Avan, apre, oubien pou omilie la? Nou vinn pou omilie la, nou, ser frer. Nou vini, nou fer nou omilie, nou ale. Nou dir bien, kan nou pa pou gagn drwa fer namaz deryer li, se kan li'nn proklam li ofisiel. Answit, nou, nou ale, nou kestionn li. Answit, nou gagn repons, li'nn kontign persiste lor so foste, apartir de la, mo dir, mo aret fer namaz deryer twa. Ser frer, ser, si mo pa'nn resi fer nanye, ni mo'nn tann li, me selman mo kone li vir laba. Be les li. Me pa rat to namaz an jamaat. Donk, sa kouma nou finn dir, ser frer, ser, se konsernan akida. Kifer nou koz akida aster? Parski akida, sa mem pli sansib ki ena. Akida, krwayans. Kan nou pe dir sa mo akida, sa mo akida, ena kapav dir ou sa so akida, to dir, akida ki li? Sa mo akida. Sa mo akida, se mo krwayans. Mo krwayans, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Lot la vini dir ou lekontrer. Lor la pena konpromi. Dan fiqh ena konpromi. Dan fiqh ena diverzans. Dan fiqh ena mo kapav les twa ale, kapav to osi to ena rezon, kapav mo osi mo ena rezon. Me selman dan akida, ser frer, ser, pena Allah lor setiem siel avek Allah partou. Kouma ou fer sa? Swa ou dakor ar mwa Allah lao lor setiem siel, swa Allah partou. Mwa, mo dir ou, nou dakor e nou aprann li isi mem, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala lor so, etabli lao so tronn, li dan direksion lor setiem siel, si enn kikenn vinn dir Allah partou, la non. La pena okenn konpromi. Me selman avan nou amenn sa size la, si li pe fer imam, mo pa ale mo tous so ledo, Allah kote? To pa fer sa. Sa la to pa fer. Se pou sa ki nou aprann li enn fwa pou tou, ser frer, ser, kelkeswa imam so akida, masjid ki kouler pe donn ou linpresion, ou oblize rantre ou fer swalat, wi, non. Ou rantre, ou fer swalat, swalat fini, ou ale, me selman ou rat namaz an jamaat, ou pou koupab devan Allah. Apartir de la, nou pran li dan not fason. Nou pran li dan ki fason, ser frer, ser? Kisannla ki nou pa kapav debout deryer zot pou akonplir swalat? Me la, kouma nou finn dir la, mazinn par ki nou fek termine la, hein? Alhamdulillah, nou fek termine par ki ete, par akida. An dot mo, pou nou al kone lor sa pwin sansib la, inn dir nou, nou kapav. Nou pou trouv dan kelke minit, inshallah, vinn avek nou, ena kapav panse enn kontradiksion sa. Se pa enn kontradiksion. Lakoz kouma nou redir, sa ki pli inportan pou nou, se kwa? Se nou namaz an jamaat. Ser frer, ser, kan nou pe dir, kisannla ki nou pa kapav debout deryer li pou nou akonplir swalat, nou kapav dir li, li vinn an plizier fason. Enn, se lapersonn limem. Deziem, se kwa? Se ki nou pa pou kapav fer namaz deryer li par lalwa din, me nou pe et oblize par fot dalternatif. Konpran sa bien. Sa imam la, mo'nn aprann, alhamdulillah, mo'nn koz ar li, pa gagn drwa fer namaz deryer li. Bann lexanp ki nou pou site la. Pa premie la antouka, hein, bann apre. Me selman par fot dalternatif, mo pena swa, kot mo reste ena enn sel masjid. To'nn koz avek moutawalli, wi. Kontign to namaz alor. Pa rat to namaz an jamaat lakoz sa. Donk, ki vinn pli inportan la? Se imam oubien namaz an jamaat? Se namaz an jamaat ki vinn pli inportan, ser frer. Pa bliye sa. Pa bliye. Parfwa, ou kone, dan ninport ki plas, kouma parfwa ou pe rant dan masjid, ou trouv enn frer pe vir ledo pe ale. Ki'nn arive? Sa pe al debout imam. Ki to pe fer? Kifer to fer sa? To inikman sa ki twa to pe fer la pli grav ki sa ki li pe al fer la. Twa to la pou fer to swalat an jamaat. Apartir de la, li tro kler, ser frer, ser, premie parmi bann ki nou pa kapav debout deryer zot, se enn madam. Inposib. Inposib pou enn zour enn madam debout dan enn jamaat ki ena enn sel misie, enn sel garson alaryer, mem ena 1000 madam. Sa swalat la pa konte. Nou dir bien, inposib pou nou aksepte ki enn madam, li debout imam. Sof si tou so mamoum imam, si zot tou. Vedir tou bann madam pe fer imam, aster enn garson vini, tou mahram la, hein, vedir mama, tifi, kala, poupou, tou mahram la. Letan garson la vini, li rant dan sa jamaat la. Fos beta. Fos, to pa gagn drwa fer sa. Parski lefe ki imam la, se kisannla la, se enn madam, se pou sa ki li kler, ser frer, ser, la tasihhu imamatul mar'a lirrijal. Imamat d'enn madam pou bann misie, li pa valid. Sa imam la pa konte. Sa dimoun la. Donk, letan nou gete, swa laksion inn koumanse depi le debi, an dot mo, li pe al debout imam, zot tou zot namaz gate. Ou, mwa mo'nn rant dan jamaat ki finn ena enn madam pe debout imam, mo tousel mo namaz pa pou konte, parski bann la ti deza pandan laksion. Me premie ki nou aprann, ser frer, ser, se ki enn madam pa gagn drwa debout imam, mem kwa, mem, get kouma li ete. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, li met li kler, la yajuzu an tu'amma al-rajulu hatta wa in kanat ahfazu aw a'lamu bis-sunnah. Enn madam pa gagn drwa debout imam pou enn misie, mem si madam la li pli hafiza, mem ki li pli konn sunna ki misie la. Arive sa, dime mo madam, li'nn al aprann, alhamdulillah, li'nn memoriz Quran. Donk, si li memoriz Quran dan room, dan bann plas, alhamdulillah, komie hadis li'nn aprann par ker? E mwa, touletan, mo dire, mo ti fer devwar pou gagn madam koumsa, pou gagn bann zanfan. Mwa, mo pa tro soz, mwa. Ok. Be kisannla ki pli konn Quran la? Se madam la. Kisannla ki pou debout imam aster? Mwa. Mem mo hafiz Quran fil ziska Nas, tomem pou bizin debout imam aster. Kifer? Parski lefe ki se enn madam, a okenn moman, mem dan nafil, kan nou pe dir nafil la, vedir bann namaz tatawwu, kouma qiyamul layl, et cetera, mem sa, madam la pa pou gagn drwa, pa pou gagn drwa debout imam. Deziem, ser frer, ser, Parmi bann ki nou pa gagn drwa debout deryer zot pou fer swalat, se enn imam ki pa fer so swalat pozeman. Kone ki pe vinn dan nou latet la? Si vreman ena sa lalwa la, be bann tarawi la, kouma fer sa? Bann tarawi la, kouma nou fer? Kone ki apel pozeman, dan langaz arab, se samem ki apel itminan, enn trankilite vini. Al-itminan, kan sa sahaba la ti rantre, li fer swalat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam apel li, dir li koumsa, refer to swalat, sertennman to pa'nn fer. Li reale deziem fwa, li refer. Leprofet reapel li, dir li koumsa, refer swalat, sertennman to pa'nn fer. Li refer sa namaz la trwaziem fwa. Leprofet reapel li, dir li kouma refer. Li dir, ya Rasoul, mo pa kapav fer pli bien ki sa. Kone, ou pe fer namaz devan Leprofet. Ki kalite ou sirvey tou aksion la? Premie la, dizon, ou pa'nn port atansion ki li pe gete. Deziem la, ou'nn sir li pe gete, wi, non? Trwaziem la, ou pli sir ankor, wi, non? Vedir lor trwaziem la, mo pa pou fer fot ki mo'nn fer dan deziem, dan premie la. Malgre sa, lor so trwaziem, Leprofet ki dir li? Refer namaz la, to pa'nn fer. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik li kouma fer swalat, ser frer ser, dan sak poz ki ena dan namaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li enn mo, hatta tatma'in, ziska ki to gagn trankilite. Li dir li koumsa, to fer takbir, to lir Souratul Fatiha, answit to lir sa ki pli fasil pou twa depi Koran. Faqra'u ma tayassara min. Lir sa ki pli fasil pou twa dan Koran. Answit, to fer takbir, to al dan roukou. Li dir li koumsa, to pa fer tasbih osi lontan ki to pa gagn sa trankilite la. Answit, to koumans dir, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Li dir li, to lev to latet depi dan roukou pou dir, Sami Allahu liman hamida, to pa dir, Rabbana wa lakal hamd, osi lontan ki to pa gagn sa trankilite la. Answit, to dir, Rabbana wa lakal hamd, hamdan kathiran tayyiban. Allahu Akbar, mo al dan sijda. Subhana Rabbiyal A'la. Si enn imam pa fer sa, ser frer ser, pa fer namaz deryer li. Pe konpran ki'nn ariv mo bann namaz aster la, mwa. Parski mwa, letan mo pe kalkile, Allahu Akbar, Subhanaka Allahumma wa bihamdik, mo fer li vinn enn sel fraz. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal, Sami Allahu liman hamdi, Rabbana wa lakal hamd. Tou vinn enn sel fraz, ni pwin, ni virgil, nanye pena. Sa trankilite la, se enn pilie dan namaz, enn pilie, enn pilie. E enn pilie dan namaz, kouma imam sot li, li sot pou zot tou alaryer. Enn pilie dan namaz, kouma pou imam sote, li sot pou tou mousalli ki ena alaryer. E parmi ladan, ser frer ser, se pou sa ki bann savan dir, "Faman lam yatma'inna fi ruknin min hadhihil arkan, fa salatuhu batila, wa la tasihhu salatu man iqtada bih." Li dir, selwi ki pa ena itminan, kalm, dan enn parmi sa bann pilie la, so swalat invalid, e swalat de bann ki swiv li invalid. Esey imazinn sa bann tarawi ki kan Esha 7h30, 8h20, ou tann enn met deor. Me kouma to'nn fer sa? Letan ou gete, mo'nn fer tarawi la, mwa, 20 rakat, termine ek so witr tou. Li pe koze. Me selman devan Allah, eski fer ki tien oubien lakseptasion ki tien? Kot sa trankilite la, ser frer? Donk, si imam pena sa, rapel li alord. Sinon, pa zis pou twa, sa enn fwa la, pou nou isi, pa pou konte la. Kifer? Parski se enn pilie, e enn pilie, kouma li sote, ser frer ser, li sot pou mousalli. E parey koumsa mem, ser frer ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin sirveye, fer bien ladiferans ant tartil avek taraz. Ki ou pe koze la? Pe koz dan nou langaz, kan nou get imam nou. Enn imam vini, mashallah, li ena enn gro kof, dir ou li rise, li so koumsa, letan li lir, li lir dan fos tou, tou, subhanallah. Wi. Ser frer ser, imam asiz la, qari, li asize. Dir ou li pran so lame, li met kot so zorey koumsa, dir ou li rise enn kout sa. Li koumans lir, "Khudhuhu faghulluhu, thumma al-jahima salluhu, thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu." Enn sel lesouf, dir ou li rise, li lir, dir kouma li fini. Tou dir, "Subhanallah." Kone ki li'nn dir ou la? Li'nn dir, "Pran li, antrenn li. Zet li dan fon lanfer. Ansenn li, ris li." Pe koz lor bann abitan lanfer, to dir, "Subhanallah," oubien to dir, "Aouzubillah." Ki'nn ariv mwa, mo'nn anporte par so Taraz ki li lir. Sa ki souvan nou trouve. Lot kote ena kwa? Ena tartil. Wa rattilil Qur'ana tartila. Sa se prononsiasion de bann let. Sak let ena enn haq, ena enn drwa. Sa li pli inportan ki Taraz. Enn frer kapav debout imam, li pena son, li pena nanye, me selman so prononsiasion, li'nn donn tou so let so haq, devan Allah sa lektir la konte. Lot la, li ena enn zoli lavwa, li lir bien, me selman, ser frer, ser, li manze, li fer rounna kot pena rounna. Se pou sa, ser frer, ser, ki trwaziem, se kwa? Se enn imam ki so lektir pa bon. La, kan nou pe dir so lektir pa bon, a ki nou refer selman? Kouma nou deza dir li, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann konbien liv? Tou sa bann liv la, Allah subhanahu wa ta'ala rezim tou dan Koran. Tou. Tou sa ki mansione dan Zabour, dan Tawrat, dan Injil, dan Souhouf, tou sa la, tou rezim dan Koran. Pran depi Alif Lam Mim ziska Minal Jinnati wan Nas, tou sa ki Allah dir dan sa Koran la, li rezim dan Souratul Fatiha. Tou ladan. Donk, kan dir nou Souratul Fatiha, li anglob kwa? Li anglob tou liv ki Allah inn fer desann lor later. Se pou sa, pou ou chek lektir ou zanfan, imam, ou zelev dan madrasa, pa chek li dan bann long long soura. Chek li zis dan Souratul Fatiha. Parski tou lalwa tajwid ena zis dan sa soura la. Tou lalwa tajwid ena dan sa soura la, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fer li summary, inn fer li summary de tou e de tou e de tou. Ki li swa kote gramer, ki li swa kote hifz, ki li swa kote prononsiasion, ki li swa kote konteni, ena tou dan sa soura la mem. De la, si mo imam, li fer erer dan Souratul Fatiha, leres soura la, les li pou enn moman. Kifer? Parski leres lektir, dayer, inshallah, kan nou pou fer li, li sounna dan namaz, li sounna. Pran li bien, ser frer, li sounna, vedir, taler enn frer, imam pankor vini, inn ariv ki ler, inn fer li debout, debout. Dayer, sa ki debout devan ki kone sa, hein? Letan mo'nn pe vini, Fatiha, dir, "Gramatin, mo'nn bien revize, get konbien imam parmi nou la, dimann zot. Bien revize gramatin, kouma debout devan la." Trak vini. Trak vini, ha, normal sa. Kone ki ete sa la, ou net al mazinn konbien dimoun deryer mwa. Soura pli fasil pou mwa. Me selman, ser frer, ser, nou dir bien, letan imam li lir dan Souratul Fatiha mem, li fer erer. La non. Parski bann lezot lektir la, kouma nou dir, letan sa frer la debout dan namaz Esha, letan on dire trak la pran li enn kout, li koumans fer erer. Li koumans fer erer. Dan li koumans fer erer, li trouve vreman li pe al maye, Allahu Akbar, li al dan roukou. Me li pa'nn lir nanye mem. Pa fer nanye ou. Parski li finn lir Souratul Fatiha. Mem dan Fajar, dan Magrib, dan Esha ariv sa. Namaz la pou konte, inshallah, li. Parski sa deziem lektir ki vini dan namaz la, li sounna. Li sounna. Me Souratul Fatiha la ki arive. To pa pou rat li, sennla la. Se pou sa, ser frer, ser, tou bann savan dakor kan zot pe dir, nou pou amenn parol enn sel savan, "إذا كان إخلاله بالفاتحة يخل بالمعنى، فهذا لا يجوز الصلاة خلفه إلا لمن هو مثله." Si so violasion dan lektir Souratul Fatiha, sa sanz signifikasion. Vedir erer ki li pe fer la, la, li pe koumans sanz signifikasion dan Souratul Fatiha. Ser frer, ser, pa gagn drwa fer swalat deryer sa imam la. Pa gagn drwa fer swalat deryer sa imam la, exsepte enn ki kouma limem. An dot mo, vedir si dan landrwa la, zot tou zot lektir koumsa, ou bizin ankor, ha, wi. Al dan bann pei, nou pran lexanp, hein, malgre ki par lord Allah, ena li boukou pli bien ki nou, al dan bann pei ki bann la koz sinwa, koz kanbodien. Zot lalang mem lwin avek langaz arab. Pou zot pronons sa bann let la, li difisil pou zot, ser frer. Donk, pou sa bann la, lerla, pou bizin aksepte parski zot tou parey. Me pou enn kikenn ki li kapav, li pronons bien, me selman li pa finn fer tanqin, vedir li pa finn aprann li bien pou li pronons so bann let, sa dimoun la pa gagn drwa fer swalat deryer li. Parey koumsa mem, ser frer, ser, e sa, ofet, nou, nou abitie trouv li avek bann mousalli. Avek bann mousalli. Si sa ariv par imam, imam inn ariv sa erer la, nou'nn ariv lor katriem la, sa la inn fini la, hein? Rant dan lot la, vie paz. Mo rant an retar. Tan mo rant an retar, mo get imam. Sa mo fer namaz deryer li sa. Imam dan roukou, dan sijda, mo zis gete. Mo dir, sa mo fer namaz deryer li sa. Bann frer, namaz inn kase, zot ankor pe fer? Be imam ki'nn fer koumsa. Kiksoz ki nou abitie trouve. Se enn kondision dan namaz. Se ki kondision? Se ki kan nou awra paret. Kone boukou, nou pa pe koz madam la. Nou pe koz nou, bann zom. Boukou namaz kase, nou pa pran kont. Letan ou get beta la vini, so t-shirt aret kot so lerin, so pantalon tay bas. Premie sijda ki ale, touris enn kote, so lerin, so boxer, tou deor, li riye tou lor la. To namaz ki pa pe konte, malin. Kone kouma li grav sa? Parfwa, kan ou trouv bann gran dimoun dir, "Imam, omwin met enn badiou lor ou, imam, ou fer namaz pou mwa." Zot pou sote, "Ah, bann gran dimoun la vie lekol." Kwa vie lekol, twa? Vie lekol la solid sa. Parski pou al fer imam avek ti sort an, on dirait lamwatie zenou, on dirait kalson kouma enn kout li kapav bese awra deor, be li pe protez so namaz, li pa pe protez pou twa. Parski si to awra deor pandan namaz, so namaz kase. Fer bien atansion lor la. Donk, demin, kan mo pe trouv imam pe ale dan sa fason la, bay, pa debout imam zordi. Pankor ler. Ou simiz tro kourt, fer sijda enn kout, be, mo namaz pou al kase lakoz ou. Be si nou pa ti kone, si nou pa ti kone, ser frer, ser, pena dout. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kestionn nou lor seki nou pa ti kone, me si letan nou get so linz mem, nou trouve ki sa, kouma li al dan sijda, li ramase, ser frer, ser, nou namaz li pa pou konte. Nou namaz li pa pou konte, kifer? Nou pou trouv li, ser frer, ser, ki bann savan dir, "فإذا صلى الرجل وهو كاشف شيئا من العورة فلا تصح صلاته ولا صلاة من خلفه إذا علموا بذلك قبل السلام." Si enn personn fer swalat an lesan dekouver enn parti de so awra. Lakoz sa, enn kout nou dir bann so trwa kar la kifer, parski letan li al dan sijda, li rise, letan li asize dan kada, li rise pantalon la, wi non. So zenou deor la, enn parti mem. So swalat pa valid e non pli swalat de bann ki par deryer li, si bann la inn konn sa avan fer salam. Vedir si pandan namaz, arive tan mo'nn leve, mo lizie inn bat lor imam koumsa la. Imam so lerin, so lerin deor, so parti par deryer tou koumans deor, ser frer, ser, mo namaz inn fini kase, e pou li osi fini kase. Kas ou namaz. Ou pa pe fer dezord dan masjid la, krwar mwa mo dir ou. Parski tou sa dimoun la, zot namaz pe kase. Parski pou imam inn fini kase e ou'nn kone pou imam inn kase. Kifer? Parski imam so awra, so awra deor. Konbien nou trouve koumsa, ser frer? Donk, kouma nou dir, pou nou, se pa lapersonn so namaz, me nou problem se nou bizin sov nou namaz. Parski sa mem pli inportan ki pou amenn devan Allah, se nou sink namaz, ser frer. Donk, imam, si mo pe trouv twa pe al dan sa direksion la, sorry, mo pou bizin aret twa. Sinkiem, ser frer, ser, me la fer bien atansion. Fer bien atansion. Se enn personn ki fer bida. Be la, enn kikenn pou dir mwa koumsa, be taler la, ou'nn dir akida gagn drwa. Be bida, li mwins ki akida. Atann enn moman. Nou gete ki vedir bida avan. Bida, ser frer, ser, se bann ibada ki pa ti ena, pena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki azordi nou pe fer li, krwayan ki sa, se enn pratik di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet ti gagn lokazion pou fer li, me selman zame li fer li. Nou pran enn sel lexanp. Kone, li vinn dan kote ibada an premie. Bida, li vinn dan kote ibada, e non pa lateknolozi, fasilite, et cetera. Demin, kan ou dir enn kikenn sa bida, li dir koumsa, be Profet ti al fer hajj lor samo, kifer to pa ale? Ou kone sa ou gagn zafer la? Enn jahil murakkab, bien bon. Parski Al fer haj lor samo, se fason ki li'nn ale, e non pa ibadat la. Ibadat la, sete le haj. Parey koumsamem, vinn fer swalat. Si nek sa, personn parmi nou pa ti kapav vinn dan loto, vinn dan motosiklet. Nou ti bizin zis avans rido, rantre, parski Leprofet tou letan avans rido, rant dan masjid. Lerla ki ti pou ariv nou, nou tou ti bizin met enn masjid akote nou lakaz. Lafason de fer, se pa sa ki vinn inovasion. Se ibadat la ki vinn inovasion. Fer bien atansion lor la. Parski ena pou dir kouma, be, Leprofet pa'nn servi mikro, pa'nn servi laptop, pa'nn servi gran lekran. Sa se lafason sa. Me selman ibadat la, se kwa? Se rapel bann dimoun konsernan lalwa din. Sa ki ibadat la la. Donk, ser frer, ser, kan nou pe koz enn bid'a, se kwa? Se ki mo kone imam kot mwa, ou kone, tou letan, on dire pou Miraj, li dir obliz nou tou pas lanwit, li dir nou gard roza. Be kifer ou dir sa bid'a? Nou dir ou, lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre Miraj, konbien lane li ti ankor lor later, Miraj pase? Eski ki zour nou'nn deza tann dir Leprofet, limem li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn dir so bann konpagnon, azordi gagn 10 an depi mo ti fer Miraj, nou pas lanwit? Nou deza tann Leprofet dir sa? Nou deza tann dir Leprofet dir ou koumsa, demin pe zwe le 27em Rajab, be gard roza lakoz so lanwit mo ti al fer Miraj? Nou deza tann Leprofet dir sa? Nou tou dakor la. Mem sa dimoun ki fer aksion la, li kone li. Me selman li pou dir ou, be, pe fer bon la. Sa. Lefe ki Leprofet ti gagn lokazion fer li e li pa'nn fer li, samem ki vinn enn bid'a. Ok. Me, kouma nou'nn dir, de baz, sa dimoun la pa al fer imam. Li pa ale. Mo kone ant mwa ek li, li ena bid'a. Mo dir, non, les mo debout imam. Dan mo landrwa aster kot mo reste, mo imam, mo kone ena sa dan li. Mo kone parmi, get konbien tan mo avek li. Me selman, ser frer, ser, mo fer namaz deryer li, kifer? Kouma nou ti dir o koumansman, par fot dalternatif, mo pena enn lot masjid pou ale. Lakoz sa, mo pe aksepte. Konpran sa bien la. Enn dimoun parey, nou pa kapav fer swalat deryer li, kifer, ser frer, ser? Parski li finn invante dan din Allah. Me selman si mo pe debout deryer li, se par fot dalternatif. Lakoz mo pena okenn plas ankor pou mo ale. Pou nou explik li bien, get ki Imam Bukhari rahimahullah li dir nou, li dir nou, babu imamatul maftun wal mubtadi', imamat d'enn imam fitna oubien d'enn bidati. Enn kikenn ki fer bid'a. Li amenn hadis la, li amenn sapit la koumsa mem dan so liv. Get kouma li introdwir sa. Bliye mo la, on dire li for la. Non, non, non. Nou pe tradir sa ki Imam Bukhari inn dir. Si ou le pli konpran li, al get Imam Bukhari kouma li dir sa. De la, get ki li dir. Li amenn parol Hasan al-Basri rahimahullah kot li dir, fer swalat deryer li, so bid'a li lor li. Vedir, demin mo kone mo imam ena bid'a dan li. Mo kone. Li abitie fer sa, li abitie fer sa, abitie fer sa. Fer ou namaz trankil deryer li, oh. Pa on dire sem lazizani. Ayo, sa to dibout deryer sa kalite imam la. Pa fer sa bay. Ou pou kre pli divizion. So bid'a pou li la, pou li, pou li, pou li, pou li. Ler ki ou pe fer swalat deryer li, li kapav fer bid'a dan namaz la? Li pa kapav. Inposib pou li fer sa. Get parol Hasan al-Basri rahimahullah kouma li vini. Raporte par Hisham, أن الحسن سئل عن الصلاة خلف صاحب البدعة، فقال الحسن: صل خلفه وعليه بدعته. Se la ki Hasan al-Basri rahimahullah dir, li ti et kestione konsernan fer swalat par deryer enn personn ki fer bid'a. Li finn reponn, fer swalat deryer li twa, kan so bid'a pou li. Kouma nou dir, ser frer, ser, parski tro boukou parmi nou, kan demin nou al enn lamer, nou sorti ant fami, so kouma nou pas kot enn masjid ki, on dire, pa lor mem lekol de panse, nou, ki nou dir? Ay, ki to fer namaz la? Non, lakaz nou fer, pa pran dan masjid la. Ki ou pe fer? Konbien parmi nou fer namaz lakaz, lakoz swadizan sa masjid la pa mem lekol avek li? To pe rat konbien namaz an jamaat selman? To pe rat konbien namaz an jamaat? Sa namaz an jamaat la pli inportan ki sa? Ki sa? Ou kone a ki pwin? A ki pwin li ete? Kone, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti mont lor montagn Uhud, kan Uhud finn tranble, li dir avek Uhud, "O Uhud, tini twa ferm. Sertennman lor twa, ena enn profet, ena enn veridik, ena de shahid. Kone ki sa la, ou akonpagn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dekrir ou pou enn shahid. Vedir ou fini kone ou pou et tie. Fini kone. Kisannla ki ti avek li? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu, Othman radiyallahu anhu. Sa kat personn la lor Uhud, Uhud tranble. Li dir, Uhud, tini twa ferm. Lor twa, ena enn profet, enn veridik, Abu Bakr radiyallahu anhu, ek de shahid, vedir Omar ek Othman radiyallahu anhuma, sa de la fini kone zot pou et tie alor. Zot fini gagn nouvel la. Lakestion ki nou poze, kone kouma bann la finn touy Othman? Kan nou dir fitna azordi, nou koz fleo. Li vre, enn fitna. Me selman pli gran fitna, ser frer, ser, kan li vinn dan din. Sa pli gran fitna. Pli gran fitna kan li vinn avek bann kalif, bann sahaba. Sa pli gran fitna. Kan Omar radiyallahu anhu, li pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan fitna, li koumans gagn per, li poz kestion, li dir koumsa, "Ya Rasoulillah, be kan sa?" Leprofet, hadith la raporte par Muaz radiyallahu anhu, li dir li koumsa, "O Omar, pa konsern twa sa. Ant twa ek fitna ena enn laport. Ant twa ek fitna ena enn laport." Laba selman linn dir li to pou et tie. Ki linn rod dir li ena enn laport la? To mem laport la, Omar. Once ki to mor, laport fitna ouver. Premie dimoun ki bann la koumans touye, kisannla? Omar radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu pe fer fajar, Abu Lu'lu rant dan masjid avek de pik koumsa, enn tourn isi, enn tourn isi, enn tourn isi, toulede kouto koumsa la. Li rantre koumsa, li koumans tap bann sahaba koumsa dan saf. Li vini, li pik sa Omar radiyallahu anhu. Apartir de la, laport fitna ouver. Avan sa, pa tande sa bann kiksoz la. Apartir de la, Othman radiyallahu anhu pran. Ziska finn ariv le 36e Hijri. 36e Hijri, bann la ki fer, ser frer, ser, bann la anserkle so lakaz. Allah subhanahu wa ta'ala finn oule, kan bann la finn anserkle so lakaz, li pe lir Koran, linn ariv lor Souratul Baqara, dan lafin, premie sipara, premie juz, Sibghatallah, kan li finn ariv la, sayakfikahumullah, Allah sifi pou twa kont zot. Li pe lir sa ayat la, li gagn nouvel, o Othman, bann la inn anserkle to lakaz. Kone enn dimoun ki viv ar Koran, Allah fer Koran viv ar li. Enn dimoun ki viv ar Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer li viv, fer Koran viv ar li. Vedir, kan li dan difikilte, kouma li ouver ayat la, li gete, li trouv koumadir Allah ve dir li fer sa. Al lakaz, get dan premie sipara, so dernie paz. Avan ki Allah subhanahu wa ta'ala rant dan dernie roukou, li dir, "Fasayakfikahumullah, wa huwa as-sami'ul alim." Allah sifi pou twa. Allah tann tou, Allah konn tou. Kouma li pe lir sa, li gagn nouvel bann la inn anserkle so lakaz. Bann la rantre. Pa touy li deswit la, hein? Pa touy li deswit la. Parski zot finn anserkle li, zot kone li tousel. Dan sa moman la, Ubaidullah ibn Adi dir ki li finn rant kot Othman pandan ki bann la ti asiz dan so lakaz pou touy li. Bann la inn rantre, inn asize avan touy li. Kone nou tann sa, on dirait azordi, dan bann landrwa, sipa dan, kouma nou tande bann lepase, tousala. Ou kone, ena sahaba inn pas ladan avan. Bann la rantre, asize kot li, la inn vinn pou touy twa la. E yo ka fer ki li pou fer, pou nou pou lager, se li tousel kont 20. Letan sa sahaba dir li, e li finn dir, "Othman, se twa ki imam jamaat." Get la osi ki traka bann la pe gagne. Imam nou namaz kote? Parski kone pou mor nou bizin mor, me nou namaz ki pou fer? Li dir, "Me nou pe trouve ki maler finn trap ou. Parski ou pa pou kapav bouze la." Li dir, "Aster se imam fitna ki pe fer imamat." Enn parmi bann la ki ti pe dibout imam. Enn parmi bann ki finn anserkle Othman, radiyallahu anhu, pou ki fer? Pou touy li la. Li pe al dibout imam la. E nou pe per, atansion, nou tom dan pese pa fer namaz deryer li. Esey vizionn sa imam la enn kout la. Li parmi bann ki vinn touye la. Li pa vinn touy ninport kisannla, li vinn touy Othman radiyallahu anhu, zann di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li marye avek enn tifi, tifi la mor, li marye avek Zainab. Deziem mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "O Othman, si mo ti ena enn trwaziem tifi, sa mo marye li ar twa." Sa kalite la li ti ete. Ser frer, ser, Bann la inn asize la, pe koze, parski, vedir nou pe pran nou letan pou nou touy li la. Inn ariv ler namaz, enn parmi bann la ki debout imam. Get so repons ki ete, ser frer. Alor Othman radiallahu anhu reponn, li dir, salat se meyer aksion ki bann dimoun fer. Subhanallah. Zame nou bliye sa, ser frer. Meyer aksion ki enn dimoun kapav fer lor sirfas later, se li fer namaz. Meyer aksion sa. Dan ler ki nou pe fer namaz, ena dimoun ki pe lir Koran, ena ki pe donn sadaka, ena, ena. Dan sa ler la, et sir, meyer aksion se sa salat la, ser frer. Li dir zot, namaz se meyer aksion. Kan bann dimoun fer bon aksion, fer bon aksion ansam avek bann la. E kan bann la fer move aksion, res lwin de bann la, zot move aksion. Donk, ki linn dir, kapav fer namaz deryer zot, wi, non? Kapav fer namaz deryer zot. Imazinn ou get bann la lor ki daraja, ser frer. Azordi, mwa sa mo prop frer sa. Me selman mo'nn gagn ti problem ar li, vwazinaz, mo'nn gagn ti problem, mo aret fer namaz deryer li. Mo'nn aret fer namaz, kot to fer namaz, fer namaz lakaz mwa, ki to ve dir mwa al debout deryer sa? Ki nou pe fer? Si bann ki'nn vinn touy sahaba, Ahlul Bayt, bann lafami di Profet sallallahu alayhi wa sallam, malgre sa dir nou debout deryer zot, parski nou namaz an jamaat pli inportan, ser frer. Donk, kan nou pe dir sa, fot de alternatif, si imam kouma li ete, ser frer, ser, nou fer namaz, nou fer namaz deryer li. Get Ibn Hajar rahimahullah ki dir nou, kan li explik sa bout la, li dir, وفيه أن الصلاة خلف من تكره الصلاة خلفه أولى من تعطيل الجماعة. Li dir dan sa hadith la, ena prev ki fer salat deryer enn imam ki li makrouh. Parski nou kone ena bann kalite ki pa bon debout deryer li, me nou pena swa, nou pena lot imam, nou bizin debout deryer li. Li dir, fer salat par deryer li, sa li meyer ki pa fer salat la an jamaat. Plito to debout deryer imam ki ena tel tel mankman deryer li, me pa rat to jamaat selman. Pa fer namaz la tousel. Si sa pe montre nou pa fer namaz tousel, imazinn ou halat bann ki pa fer mem. Sa ki pa fer la, kot li ete alor? Si tou sa lalwa la inn vini pou montre nou, mem imam ki kalite ete, to fer salat deryer li. Dernie sa ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, inshallah, lot semenn nou pou kontign ankor enn ti bout lor la, se kwa? Se enn kikenn ki ena haram dan so lavi. Get bien, premie nou pran akida la. Deziem nou pran bida. Trwaziem, si mo kone imam la ena haram dan so lavi. Premie ki mo fer, mo bizin rapel limem. Oubien, kouma nou servi dan mo kontex, nou rapel moutawalli. Kone imam zwe. Kone imam tel tel kiksoz, tel tel kiksoz. Kan nou pe dir haram dan so lavi, se pa pese la, hein. Pese, kisannla pou anpese? Rod sa imam ki pa'nn fer pese la, nou aret fer khoutba, nou tou ekout li aster. Tou, ha? Nou pa pe koz pese, nou pe koz haram. Vedir li travay dan haram. Li viv ar haram. Li kler, sa frer la travay dan haram. Ser frer, ser, pa met li debout devan. Pa met li debout devan. Pena, rod enn lot dimoun. Si pena mem, parey, fot dalternatif, nou fer namaz deryer li, wi, non? Nou fer namaz deryer li. Kouma nou kone? Swiv sa hadith la bien. Raporte par Sa'b ibn Khallad, li dir, enn personn ti debout kom imam pou sertin personn e dan salat li finn krase kote kibla. Sa, ser frer, ser, pa zis dan salat sa. Ninport kan, ou lor sime, ou lor motosiklet, si ou ena pou krase, nou pa pe dir, bon, kapav krase kouma roule la, hein. Vremem, pe bizin tir sa dan labous pou soufle la. Zame ou kras devan ou, zame ou kras dan drwat. Dan din montre nou kras kote gos. Sa lalwa la pa zis dan salat sa, hein. Ki li swa dan nou lavi toulezour, enn krwayan, li pa kras devan li, li pa kras dan so drwat, me li kras kote gos. Sa fwa la, li dan salat, li kras kote kibla. E lemesaze d'Allah ti pe get li. Parski bann la ti vwayaze, li zot rantre koumsa la, zot pe fer salat, Leprofet pe get li, li pe krase devan li, li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn fini, finn dir, ki sa personn la pa debout kom imam pou zot? Get aksion ki li fer la. Li finn interdi ki sa dimoun la debout kom imam. Ok. Deziem parti la ki inportan par lord Allah. Li dir, apre sa, sa personn la finn oule redebout kom imam. Me sa bann dimoun la finn anpes li e bann la finn inform li ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Pa les twa debout imam. Alor, li ena get Leprofet. An dot mo, vedir kan Leprofet ti dir sa, li pa ti kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam repons, tann repons la, li dir, wi, mo finn anpes twa, parski to finn aport ditor a Allah ek so mesaze. Sa larezon alor. Sa larezon. inn anpes li debout imam. Kifer? Parski to'nn aport ditor avek Allah ek so mesaze. An dot mo, aport ditor la, se kwa? To pe fer enn lalwa kler an kontradiksion de lalwa din. Nou dir bien, nou pa pe koz konsernan pese. Pese, tou zanfan Adam pou komet pese. Me la, enn kiksoz ki pe aport ditor, vedir enn kiksoz ki haram, to pe fer li. Pese la, kisannla ki fer ditor la? Se limem. Se limem. Me enn kiksoz ki haram, ser frer, ser, se enn kiksoz ki pou ena enn reperkision lor limem ek lor lasosiete. To travay haram, tel, tel kiksoz haram, sorry, nou pa pou kapav les twa debout kom imam. Ser frer, ser, e swiv li bien. Lefe ki enn, Leprofet inn trouv li, Leprofet inn fini dir bannla, pa les li fer imam. Li pa'nn kone. Kan li'nn gagn nouvel, li'nn al konfirme. Leprofet ti kapav dir li, eski to'nn aret fer sa? Leprofet ti kapav dir li. Kifer? Parski sa plas la enn plas so. Pa kapav les twa revini alor. Lefe ki to'nn arive, to'nn fer sa, pa pou kapav les twa revinn devan. Sa se parmi bann dimoun, ser frer, ser, nou redir a sak fwa, fot dalternatif, nou fer namaz deryer twa. Parski nou pena personn. Me si nou ena leswa, ser frer, ser, nou sanz sa imam la, nou amenn enn lot imam, e inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou kontign avek parmi bann ki nou pa pou kapav fer swalat deryer zot, e nou amenn bann regleman konsernan kisannla pli merit pou debout imam. Kisannla ki pli merit pou debout imam, sa ki pou avek nou, inshallah, lot vandredi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.